Апанельтә детектор арентген аппарат ахәҭак ауп, уи аусура иалҵшәаны шьҭарнахыс аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟаҵахо аҭыхымҭақәа рлызшәақәа иаарласны рҭак аҳәара алыршахоит. Уаанӡа арентген аппарат аҿы рхы иадырхәон ҩ-кассетак. Урҭ рыла аҳақьымцәа зныкала ҩыџьа иреиҳаны ирызгәаҭомызт. Ҿыц иаахәо апанельтә детектор зныкала хыԥхьаӡара рацәала ауаа рымаҵ аура алшоит. Иацы ишьақәдыргылеит панельный детектор. Уи арентген аппарат ахаҭа акәӡам, ахәҭа иара ус злалаҳауа ала, даара ҳус арманшәалоит. Ԥыхьа аус анаҳуаз, ҩ-кассетак захьӡыз, уи акассета ҩбагьы ҳамаз, акы ҿыцны иаҳзаархәахьан абри аковид аналага аамышьҭахь. Урҭ рыҩбагьы дигитайзер захьӡу рентген ахаҭа аус зладаҳуало, рыҩбагьы акассетагьы убри дигитайзергьы ус адаҳуалан. Убарҭ рыҩбагьы рҟынтәи убыржәы аус алаҳуаӡом, абри адетектор иаҳзааргаз, убри иара ахаҭыԥан абри аҿы аус алаҳуеит. Даара ҳус арманшәалоит, избанзар, снимок аныҟаҳҵо иаразнакла иаарласӡаны апланшет ма акомпиутер ҳа ҳҿы иқәгылоу иаразнакла убри асахьа иаҳнадырбоит, иаразнакла ҳара ҳзгьы, аҳақьым изы дызхәышәтәуа изы даараӡа иманшәалоуп. Арентген аппарат аҟны ахархәара змаз акассетақәа аус рыдулара аамҭа рацәа рцәагон аҳақьымцәа. Згәабзиара бааԥсыз ачымазаҩцәа арентген уадахь рылбаагара уадаҩын. Убри аҟынтә аҭыхымҭақәа рыҟаҵаразы аҳақьымцәа аҩада ихалар акәын. Уаҟа иҟаҵахоз аҭыхымҭа илбаан аус адырулон арентген ауадаҿы, аха уажәазы иааргаз амыруга зныкала ауаҩы ицәеижь ахәҭақәа рҭыхра адагьы иаарԥшхо арбагақәа аҭыԥан иурҭар алшоит. Ԥыхьа ус наҳуаз убри ҩ-кассетак иҳамаз рыла хыхь ҳақәнон аинфекционный корпус ма ареанимациаҿы ишьҭоу ҳачымазцәа, амашьынала арахь ҳашҟа КТ ма рентген ахь иҳазлыбаамго, урҭ рҿы, ауаа апалатаҿы ихышьҭоу уа снимкақәа ҟаҳҵон. Уажәы аснимкақәа иҟаҳҵозгьы ҩ-кассетак рыла даара ҳус иуадаҩын. Избанзар, ҩ-снимок ныҟаҳҵо илбааганы, амни дигитайзерла ишьақәыргыланы, игәаҭаны, нас даҽазнык ҳақәнаны, даҽа ҩыџьа ртәы ҭыхны. Иахьазы апанельтә детектор шьақәыргылоуп, аха агоспиталь аҿы аҵыхәтәантәи аусурақәа мҩаԥыргоит арентген аппарат аусура аларгаразы. Убри аҟынтә, макьаназы арентген ҭыхымҭа зҭаху Гәдоуҭатәи ақалақьтә араионтә поликлиникаҿы ирзыҟарҵоит. Агоспиталь аҳақьымцәа ишьақәыргылоу апанель рнапахьы иааргарц азы уи ԥыршәоит. Апанель иаҳзааргаз иаашьҭыхны иҳаманы ҳцоит. Ачымазаҩцәа ҩыџьа-хҩык ма ааҩык раҟара ишьҭоу ареанимациаҿы, урҭ иаразнак абри апанель ҳаманы рызегьы рзыҟаҳҵар алшоит. Иара апланшетгьы уажә иахьа иаҳзықәиргылоит аинженер, рентген лаборант, красная зона даныҟоу аснимок ааҟаҵаны, иаразнакла ҳара апланшет иаҳку, иаарласӡаны убри асахьа ҳара ҳапланшет аҿы иаҳбоит. Ҳақьымгьы ҳаԥхьа дгылоуп, иаразнакла иаҳбоит асахьа иҟаҳҵо. Апанельтә детектор аанахәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Уи иақәхарџьын 1 600 000 мааҭ. Арентген аппарат иагу иабзоу аныҟаҵахалак ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистрра аҭагылазаашьа гәаҭаны ахархәарахь ирырҭоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.